Kilang. Ya kechi sür? Kilang. Ojala yangi sena yuba mali ato. Na ya kia na? Aka. Kilang. Ya kechi sür? Kilang. Koda süa tanü süngbo call ama agizüker. Text a reply masür. Na kar timtem alibo masü südi ya. Kü dang ashang kodo ni nütong ado ya. Ni a metettsüla do. Kilang. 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 Kecha süa. Project agi nai meshiba agi dang nem agütsü do. Ariba deadline na sidaktsü do. Aser ajangjo project ano kecha renema mali. Ai, na kü metemer tajung asüba ya na nung temulung lemer agütsü ja. Koda sür nai ni ta maksüdaktsür ya. Kilang. Kilang. Oi! Ai, Kilang. Kechi ta süla tembo junga dang südi. Ano information ka shidi, General Office nungi asenok nung substance abuse video yanglutsü agütsü lir, aser in charge asen VP pa asütsü, tang mapang rasa shitsü, asen VP pa dang sünger. Kilang, na atarko. Ei, nenok ama kiyong nung aliba kiyong kanga menenzüro. Ei, nenok kiyong nung nenok memeter shang mali ma do ya. Lokti nung asünga, arogo nung asünga, nenok memeter mali do. Ija, yama kuli ni menenzür, yama sila do. Kilang! Kilang! Ya kechi sür? Yangi ayuba sendo. Wa, kechi sür ya? Kilang. Na kechi sür? Na kechi tsübur? Kilangba. Ojala lir do, na kechi tsübur? Kilang.